สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามากันแต่เช้าจริงๆยังมึนอยู่เลยเพื่อมาดู Warhammer Preview ออนไลน์ 2022 นะครับเอาละเดี๋ยวก่อนจะเฮ้ยหน้านโมโผล่มาเฉยผมจะพรีเซนต์รอไว้เลยนะเพราะว่าอีก19นาทีนะครับมันก็จะเริ่มไลฟ์แล้วนะฮะวันนี้จะมีการเปิดตัวของใหม่คือ40K Age of Sigmar Underworld แล้วก็ Necromunda นะครับถ้าผมไม่ง่วงซะจนจำผิดนะวันนี้เขาไลฟ์ใน Twitch นะครับเดี๋ยวเราจะรีเฟรชไปเรื่อยๆโอเคแก๊งทำไมถึงมีคุณยูกิโผล่มาแทนได้นะพวกเราได้มากเลยค่ะสำหรับ BGM Maker อย่างผมนะครับที่เห็นไปอยู่ด้านหลังเนี่ยแก๊งเนี่ยถือว่าใช้งานง่ายมากครับและแก๊งยังใช้งานโฆษณานะครับก็คิดว่าโดยปกติแล้วอีกประมาณ8นาทีนะครับเขาก็จะมากันแล้วนะฮะเป็นช่องที่กะเวลาไม่ได้เลยถูกต้องวันก่อน5 ทุ่มวันนี้ตี 5ทำไมล่ะใช่ไหมนะครับเดี๋ยวขอแชร์ลงเพจลงกลุ่มก่อนนะครับทีนี้ปัญหาคือระดับเสียงนะคราวที่แล้วเนี่ยอย่างนี้เบามากเลยนะมันหาความลงตัวของระดับเสียงไม่ได้เลยจริงๆไม่รู้ว่าทำไมGo out and see what's happening here at this grand narrative event. Maybe get some insights from the players. What's been going on? Yeah, so it's really nice to kind of wander around. It's a very different. ไม่เป็นไรครับเราก็มาคุยมาดูกันไปนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเทสคราวที่แล้วเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงผมมันดังมากเสียงคลิปดังมากตีกับผมกระจุยกระจายเลยเพราะฉะนั้นผมควรที่จะหลีเสียงของโฆษกนะครับคราวนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวผมต้องจูนให้ดีนะครับถ้าเสียงผมดังไปเสียงคลิปดังไปอยากให้หลีเสียงคลิปอะไรยังไงพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะโทรเข้ามือถือเลยนะครับI know you dress like that all the time, but born soldier, born ready. But it's really cool. So every room's very different, and then next to the kind of forest jungly room, there is a shrine world, which is like แชร์ลงเพจไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอแชร์ลงกลุ่มสักนิดแล้วเรามาคุยกันนะ There's a kind of a priest of the ecclesiarchy who every 20 minutes or so goes off on a little sermon and starts spouting faith in the emperor. We got kind of a window into that. หรือผมควรจะไปใช้แอป Twitch แอป Twitch น่าจะดีกว่าพอมีเวลาเซตอัพนิดหนึ่งเดี๋ยว I don't know where they found this guy, but he's certainly leaning into the character with some exuberance. Twitch Windows. But yeah, it's really nice, and the armies are really nice as well because it's you've seen a lot of stuff that you maybe don't see all that often at tournaments. Get Twitch. Obviously, when people go to tournament, they tend to go, what are the units that are efficient right now? What units? เสียงเบาไม่เป็นไรครับมีคุณกรภาคแต่ตูไม่ได้ยินไงตูจะภาคยังไงถ้าตูไม่ได้ยินว่ามันพูดว่าอะไรเข้าใจไหมชีวิต There's lots of armies that look really unusual and really different from the kind of armies that you tend to see when you go to a grand tournament. So there's monsters and units and all sorts of things that just don't show up very often. Some of the coolest things is we know that the generals and the warlords, they get to kind of pick what they're going to bring to the table once they figured out what their assignment and their mission and agendas are. And so they've got figures that are both, they think are, give them some type of advantage on the tabletop or maybe for the situation. But เราต้องคอยรีเฟรชเรื่อยๆนะครับเพราะบางที Twitch เนี่ยมันไม่รีเฟรชให้เรานี่ไงมาแล้วนะครับ Santana New Mexico นะฮะWarhammer Events US Open ไลฟ์สดออนไลน์กันนะครับเวลาตี 4ของอังกฤษ 11 โมงเช้าของประเทศไทยเป็นบุญกูแท้ๆเลยนะฮะโอเคนะครับคุณกรใช้พลังลับในการอะไรเนี่ยไม่ใช่ตอนนี้นี่อันนี้นะครับโครมีแอดออนเร่งเสียงอยู่นะครับแซวเล่นไลฟ์ตอนกลางคืนนะครับแล้วแต่สภาพผมครับแต่ก็อยากคุยกับทุกท่านเสมอนะครับอันดับแรกผมต้องไปแปะในนี้ก่อนไปแปะในกรุ๊ปก่อนนะฮะไลฟ์สด Warhammer Preview 2022เข้ามาเสพโมเดลใหม่กันเลย go แบบนี้นะครับ
ท Warhammer มันหลุดหายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเจอแล้วโอเคนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะ refresh กันเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมขอดูเช็คใน YouTube ก่อนนะว่าเสียงเป็นไงโอเคก็โอเคอยู่นะไม่แย่นายจะโฆษณา Apple ใน Warhammer เราอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนโอเคครับ starting soon นะฮะแอบกลิ้งมาดูสวัสดีครับนะคุณหมึกนี่สำหรับผมนี่เหมือนจะเป็นคนนอนดึกแต่เป็นคนตื่นเช้ามากนะไม่ได้อยากจะมาดู World Eater ใหม่แล้วนะใช่ครับวันนี้นะครับการันตีเลยนะครับ World Eater มาเต็มแน่นอนนะฮะดูจากภาพการแล้วนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการเปิดตัวโมเดลที่เหลือทั้งหมดของ World Eater นะครับที่อยู่ในโคเด็กนะฮะที่หลุดออกมาลิสต์นะครับแปลว่าจะมีอีก 2-3 ยูนิตเลยนะครับที่เรายังไม่ได้เห็นกันนะฮะมารอดูกันต่อไปเพื่อนๆท่านใดนะครับอย่างคุณนโมนะครับเดินนะครับที่มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะสามารถมาร่วมนั่งดูไลฟ์กันได้นะครับมาแหกปากด้วยกันหน้าจอฮะสนุกครับเป็นช่องที่กะเวลาไม่ได้เลยใช่ครับสวัสดีครับนะวันนี้มี30K Party นะครับค้าเริ่มขนข้าวขนของกันมาแล้วเอาละโอเคมีไลฟ์ตอนเย็นไหมครับก็อย่างที่แจ้งนะครับตามสภาพนะครับถ้าผมน็อกตายเพราะวันนี้อีเวนต์เยอะมากนะครับมี30K Party นะครับแจกข้าวแจกของมีจับฉลากตอนมืดนะครับใครลงเล่นได้จับฉลากนะครับมีสิทธิ์ได้อะไรอย่างนี้กลับบ้านฟรี1ตัวนะครับไม่ใช่โอ้โหถ้ากูแจกไททันนะผมแบบสวัสดีครับวันนี้มีอีเวนต์30Kนะครับไททันน้อยได้ไหมเอาอมิเกอร์ไว้ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะมาแล้วครับเริ่มกันแล้วอย่างกันนะฮะเริ่มเล่นกดตัว1,800หรือชุดเพชรก่อนดีครับถ้าเริ่มเล่นไม่ต้องไปสนชุดเพชรเลยครับถ้าเริ่มเล่นไป Star Collecting ไป Combat Patrol ไป Battle Force ได้เลยฮะนะครับชุดเพชรมันเป็นเหมือนแบบฝึกหัดนะให้คุณกลับไปลองเพน Warhammer ดูว่าเฮ้ยเราชอบสิ่งนี้ไหมดุ๊กดิ๊กนั่นนี่นู่นนะครับเพนโมโลหายากไหมมีทริคอะไรบ้างง่ายมากเลยครับเลดเบลเชอร์แล้วก็มูนออยป้าบลงไปจบนะฮะสวัสดีครับผมไล่ตอบคำถามกันนะครับสำหรับคนที่บอกว่าโมโลหะเป็นยังไงนะครับครับคำแนะนำคุณนโมนะครับครับคำแนะนำเป็นนโมหรือว่าคำแนะนำจากคุณนโมครับครับผมพ่นหลีไปเชอร์เป็นรองพื้นก่อนแล้วค่อยใช้คอนแทคไนท์มันจะมีความเป็นโลหะมากขึ้นโซเดสเน่นะฮะ 40K เสียงมาไม่เป็นไรครับมีคุณกรภาคอย่างที่แจ้งมาคูนะครับถ้ากูไม่ได้ยินกูจะภาคได้ยังไงล่ะโว้ยสวัสดีครับวันนี้จะมีอีกไหมครับเอาอะไรครับมีอีกมีไลฟ์สดกลางคืนเนี่ยอยากจะมีนะฮะทวิชมีโฆษณาขึ้นดีครับนะครับโครมมีแอดออนเร่งเสียงอยู่นะครับก็จริงๆผมว่ามันเริ่มดังแล้วแหละก็โอเคนะครับช่วงนี้เรื่องยงโฆษณาถี่ด้วยไม่ซับนี่แม่งลงโฆษณาอย่างถี่ครับแย่จริงนะฮะมาไวแท้วันนี้มี Warhammer Preview ไลฟ์สดมีตอบคำถามมาเล็กน้อยริปป้าสนาวแฟงเป็น Wolf Riding Warband ของ Warhammer Underworld ริปป้ามันชื่อว่าอะไรไม่รู้โว้ยใครไม่รู้วะมันชื่อริปป้านาร์กแบดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอยากคุยกับคุณกรไปเจอตัวจริงได้เลยกูก็นั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันจะไม่เคยมีใครเข้ามาเลยทุกคนนะหูยพิมพ์ถามกันในไลฟ์ไปนะแบบอัดกันแบบเป็นร้อยๆคำถามเลยนะพอเจอตัวจริงครับก็ถามได้นะครับคือกูก็ยืนอยู่ตรงนี้นะไอตอนที่ไม่ได้ลุมกันถามรู้สึกว่ามีการรุมถามเนี่ยมันสนุกใช่ไหมเวลาเจอตัวจริงนั่งอยู่ข้างๆแล้วไม่อยากถามนะ
ปกติจะมาเที่ยงคืนวันนี้ดีดมา 11 โมงเพื่อนพลิกนาฬิกาผิดก้านไปหน่อยนะครับวันนี้เรา US Time Zone นะฮะวันนี้ที่ร้านมีคนเล่น 40K ไหมครับเห็นวัน 30K มีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเขามีนัดเล่น LS เกมใหญ่กันด้วยนะครับพบแห่งความตายเป็นแฟนตาประเทศอะไรครับพบแห่งความตายเป็นแฟนตาประเภทอะไรครับและขอวีระกรอมโหดของนากัตมีโลกใหม่หน่อยครับในโลกเอเจซิกมานะครับภพภูมิต่างๆเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเหมือนกับโลกแฟนตาซีทั่วไปนี่แหละมันเหมือนกับเวลาคุณดูหนังแฟนตาซีสักเรื่องแล้วคุณก็เดินไปเจอออกเจอเอลเจอป่ามีคนกินเหล้ากินเบียร์ตามแบบปกติเลยแต่ว่าเขาพยายามอธิบายว่าเหมือนอย่างโลกเราที่เราเหยียบพื้นอยู่ทุกวันนี้ข้างใต้เป็นลาวาใช่ไหมแปลว่าโลกเราเนี่ยมันมีแกนพลังงานเป็นความร้อนเป็นไฟถูกป่ะเขาเอาคอนเซปต์นั้นมาใช้ว่าในภพต่างๆเหล่านี้มันก็มีแกนพลังงานของนั้นๆน่ะเป็นแกนพลังงานอยู่เช่นถ้าเป็นภพแห่งความตายใช่ไหมมันก็มีพลังงานแห่งปรโลกพลังงานแห่งความตายซ่อนอยู่นะครับอยู่ข้างใต้เป็นแกนสวัสดีครับนะฮะสมัครงานนะครับเดี๋ยวรอหามุมรอก่อนนะครับเผอิญว่าเขายังกำลังจัดงานกันอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็รอไลฟ์กันไปก่อนนะครับต่อทางต่อไปวิรกรรมโหดนาการโลกใหม่แล้วครับก็เป็นเจ้าแห่งปรภพไปแล้วครับคุมภพแห่งความตายไปแล้วนะครับแล้วก็ถึงแม้จะพลาดพลั้งแต่เขาก็ก่อวีรกรรมสุดเหี้ยมโหดร้ายทำแบ็กพีระมิดระเบิดตุ้มขอบคุณสกาเว่นที่มาช่วยทำลายแผนการนะครับทำให้ในโครเควกระบาดระเบิดพลังงานแห่งความตายไปทั่วทั้ง8ภพทำให้คนตายมันลุกกลับขึ้นมาหมดเลยนะครับทำในสิ่งที่นากัดนะฮะแต่ก็สุดท้ายก็โดนปราบลงไม่ได้สำเร็จนะครับตอนนี้ก็กำลังฟื้นฟูพลังงานของตนเองอยู่ตอนนี้มีใครเป็นแชมเปี้ยนของนาการครับเพียบเลยครับลองหาครับว่าโมทาร์ดนะครับอย่างเช่นมีถ้าเป็นโมทาร์ดออฟกรีฟก็คือชื่ออะไรนะเลดี้โอเลนเดอร์ถ้าเป็นฝั่งแวมไพร์ก็มีชื่ออะไรนะเนฟเฟรต้าแล้วก็แมนเฟรดถ้าเป็นฝั่งทหารราบก็คาตาคอสนะฮะถ้าเป็นฝั่งพวกนั้นคือโอเซียโบนริปเปอร์เป็นโกเลมกระดูกก็คือคาตาคอสนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็โบโมคริสต์มาสมาเรื่อยๆไหมครับแน่นอนครับแค่บอกคำว่ามีเทศกาลหลุดมาไม่ได้คำเดียวมันจะมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้สต็อกเพิ่มนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าช่วงนี้คนล่าลิมิเต็ดกันเยอะนะฮะถ้าไม่เอาไว้ก็ยากครับตอนเย็นจะมีไลฟ์ไหมครับจะพยายามนะครับมันโฆษณาถี่พี่ใน Twitch ถ้าไม่ได้ซับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารีเฟรชอีกรอบนึงคือมันชอบที่ผมไม่ชอบมากๆคือมันชอบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนของจริงมันไลฟ์ออกไปแล้วอ่ะมันเริ่มไลฟ์แล้วอ่ะแต่ของเราหน้าจอเรายังโหลดดิ้งอยู่อ่ะนึกออกไหมหรือว่ายังเป็นโฆษณาหรือยังเป็นแบบหน้าปฏิทินอะไรอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆของ Twitch นะฮะแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันเราช่วยกันเตือนนะเราค่อยๆรีเฟรชไปด้วยกันอีก5นาทีมันควรจะไลฟ์เขาบลัดฟอร์บัตกอดเอาละมีอะไรอีกดูกันต่อเสียงเพลงดังไปหน่อยครับเมื่อกี้หลีลงแล้วนะฮะตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับถ้ายังดังไปพิมพ์กล้องได้นะครับทักแชทมาส่วนตัวแล้วก็ได้นะผมจะได้เห็นไวๆนะวันนี้จะมีสิงโตไหมครับอะไรคือสิงโตวะช่วยอธิบายด้วยเลจันมีอะไรน่ากินบ้างครับวันนี้มีผัดซีอิ๊วนะครับแล้วข้างๆมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับเทินครับผมหมายถึงโมเดลที่เป็นโลหะครับโมเดลที่เป็นโลหะเนี่ยพรายม์นะครับพรายม์ก่อนเลยดีๆแล้วก็ทำใจไว้เลยว่าไอ้ตรงส่วนที่เป็นแหลมๆทั้งหมดอะเวลาใช้ไปนานๆมือเราจับไปเรื่อยๆอะหรือบางทีเราเก็บแบบไม่ได้ใส่ตู้แบบเก็บลงกระเป๋าเก็บลงกล่องอะไรเงี้ยทุกครั้งที่มันไปขูดกระแทกกับตรงส่วนนั้นสีจะหลุดนะครับเป็นเรื่องตกกะปิมากๆเลยของโมเลกที่มีปลายแหลมๆนะครับบางทีมันก็คือการเวลามันก็ค่อยๆกระเทาะไอ้ตรงขอบปลายแหลมไปเรื่อยๆผมเริ่มติดตามในเรื่องของ Warhammer ขอเข้าร่วมด้วยนะครับยินดีเลยครับเรามีเพื่อนๆคอยคุยเรื่องในเรื่องกันมากมายนะครับเข้ามาได้เลยนะครับอยากรู้อะไรก็พิมพ์ถามไว้นะครับผมไปถามแล้ว
ซะแต่คุณกรดุกดิกไปมาฮะจริงเหรอที่หลังแท็กเกิลเลยครับนะฮะรังดันซีโนไซต์โหดกว่าไทรนิดไหมครับอะไรคือรังดันซีโนไซต์ครับขอหาข้อมูลนิด What is a รังดันซีโนไซต์คืออะไรวะเดี๋ยวนะรังดันซีโนไซต์คืออะไรรังดันซีโนไซต์คือเป็นซีโนไดลอะไรเนี่ยซีโนไซดลแคมเปญของเกรกครูเสดที่ต่อสู้กับซีนอตที่ชื่อว่าพวกรังด้าเขาบอกว่าเป็นสงครามของการขยายอาณาเขตที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่เคยมีมาของ Imperium of Mankind ก่อนจะเกิดสงครามฮอร์รัสเซเลซีต้องใช้ Emperor และ Space Marine Legion ถึง9 Legion และไททัน Legion อีก1ฝูงมากกว่า12ไททัน Legion แล้วก็หลายบ้าน Imperial Knight Mechanicum และทหาร Imperialist Auxiliary อีกหลายแสนนายในการที่จะกำราบเจ้าสิ่งนี้ลงได้รังด้าหรือรังดันคือ Alien Species ช่วง Great Crusade ถึงแม้ว่าสิ่งที่ผมกำลังอ่านอยู่นี้รังดันเหล่านี้นะครับจะฟังดูโอ้โหน่าจะเป็นซีนอตที่โคตรเก่งเลยนะนั่นนี่นู่นต้องใช้ Emperor Space Marine 9 Legion อิมการ์ดอิมไนท์นั่นนี่นู่นมากมายผมบอกเลยว่าไม่เทียบส้นตีนไทรนิดนะครับเพราะว่าไทรนิดเนี่ยมันเป็นระดับไทรนิดเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นซีนอตก็ตามแต่มันไม่ใช่อารยธรรมครับมันไม่ใช่กองกำลังหรือกองทัพหรือประเทศหรือเขตจักรวาลอะไรทั้งสิ้นมันคือภัยจักรวาลด้วยมันคือเหมือนมันคือตะกแตนมันคือน้ำหลากมันคือไฟไหม้ป่ามันคือภัยที่ทั้งเซเว่นคิงดอมมึงต้องรวมตัวกันไปที่เดอะวอลอ่ะบอกว่ามันคือสิ่งที่ inevitable แล้วก็ดีดนิ้วของธานอสมันคือสิ่งที่ไม่มีตัวตนและไม่สนเรื่องการเมืองแล้วก็อัดด้วยจำนวนแล้วก็มีการบุกทางคณิตศาสตร์การอะไรต่างๆมากมายเรียกได้ว่ามันเป็นตัวเขมือบระดับภัยของจักรวาลที่ทุกฝั่งควรจะร่วมมือกันไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมดนะครับผมว่าต่อให้เป็นรังดันซีโนไซส์ก็คงไม่อาจเทียบกับเทเรนิตได้นะครับทำไมก็เพราะว่าแม้แต่วันนี้เรายังปราบมันไม่ได้เลยนะครับอยากจะรู้ว่าผมกำลังพูดถึงอะไรนะครับอีกวันนี้เดือนอะไรนี่เดือน11อีก4 ถึง 5 เดือนคุณจะได้เข้าใจว่าผมหมายถึงอะไรเล่าความเก่งของ Data Study หน่อยครับทุกตัวเนี่ยได้รับการคราฟขึ้นมาด้วยพลังจิตของ Emperor นะครับแล้วก็1 นายเนี่ยมีค่าเหมือนแม่ทัพ1 นายเลยนะ1 นายเหมือน HQ เลยนะฮะเป็นทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของตนเองสามารถมีศักยภาพสูงมากนะครับระดับเป็นอารักขาของ Emperor ได้นะครับถามว่าเก่งขนาดไหนก็เก่งแบบเคนชิโร่อ่ะไม่รู้จะอธิบายไงดีวะคือโดนลุมตายไหมตายครับตายไม่มีสิ่งใดจีรังแม้แต่ Emperor ก็ตามก็ล่วงได้นะครับถ้าประมาทแต่ว่าในแง่ของความเก่งเนี่ยถ้าให้ prep time เขาเนี่ยคือเก่งมากเก่งระดับแบบมา1 ยูนิตนี่น่าจะล้มทั้งแชปเตอร์ได้เลยมั้งนะครับถ้าให้เวลาเขานะถ้าให้เขาได้แบบเตรียมตัวแบบวางกลยุทธ์อย่างเต็มที่ไม่ได้แบบช็อคทรูปใส่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในแง่ของความเร็วถ้าว่ากันด้วยสแตทแล้วพวกเขาเหนือกว่ามารีนปกติทุกด้านครับในแง่ของการต่อสู้แล้วอาจจะเร็วกว่าเสี้ยววินาทีนึงแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นน่ะคุณก็แพ้แล้วไงถ้าจะเล่น Infis 40K ต้องเริ่มแพ็คไหนครับแพ็คใดก็ได้ของ Space Marine ครับ Space Marine นี่มันดีอย่างหนึ่งนะถ้าไม่นับ Grey Knight นะ มันสามารถเล่นร่วมกันได้หมดเลยครับสามารถเพนให้เป็นฮะเอามาแล้วครับ Preview online live from ส the วัสดีครับ Rock ผม here at คุณเหม่งอดัม Warhammer โคร World กับ Alex My name Doddy is Adam อเล็กซ์ and ดอ I'm ดี้ joined นะครับ tonight วัน by นี้ the เปลี่ยน Lord himself, Alex โฆ Doddy. ษกเป็น Alex Doddy นะครับ It's lovely เรา to จะ have คุ้น you หน้า all คุ้ with น us. ตา How are เขา you ดี doing เขาเคย tonight? ทำวิดีโอสอนเล่น A of Sigma มาก่อนนะฮะ It is, yes. I was torn between saying
tonight and เสียง this ค่อนข้างจะ morning, เบานะครับ and both feel equally right and wrong. สดบอลเอาไว้ So, is this your first time doing one of these? Yes, I my think it is. first time doing preview. Excellent. Well, welcome aboard. This is going to be a good way to spend an hour or so. So we're glad to have you, and in fact, ป all ระ of มาณ you ชั่วโมงหนึ่งนะครับ with us ขอบ in คุ the ณคุณ stream. เอสนะฮะ There's แหมมี about ซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ให้ด้วยขอบพระคุณมากเลย to นะครับ อยากรู้เลย 8,000 ถามเลย of you นะครับ so far. So while people are นะฮะ flocking in, สรุปยาเหล็กตายจริงไหมครับ ใน let me set the ข่าว stall. What we're ก็ going to do ใน over the next รายละ hour เอียด or ก็บอก so ว่าตายแหละครับ is we're going to look at a load of previews across เดี๋ยวเรา a ก็ whole เดี๋ยวเรา spectrum of เบรกตอน different คำถามนิดนึง Warhammer นะมาดู topics, ซิ Warhammer เขาจะ 4000, มีอะไรกัน Warhammer นิด Age นึ of งนะฮะ Sigmar, a little bit of Underworld, ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูวิดีโอกันนะครับ and ตอนนี้ there's something in there for everybody. เริ่ม 11 โมงเช้าพอดีเลย Before we do, we've got a few little bits and pieces to get out of the way. The first thing I suppose to do is to properly welcome all of you very lovely people who've flocked into the stream. It might be a really weird time of day or night for you. Give us a shout out in the chat and let us know where you're ก็ joining us คุณอดัม from. เขาก็ and วอร์มอัพ roughly เดี๋ยว how ผมหลีเสียง tired โฆษกนิดนึงวอร์มอัพคนดูนะครับตามภาษานะครับ that you really are. And here it goes. It's going wild. เดี๋ยวพอคลิปเริ่มปุ๊บเราก็มา The preview ค่อยมา today เร่งเสียงเขา is กลับ in มาใหม่ line นะครับ with the grand narrative finale event, which is happening in New Mexico, out in the US. สรุปยาเหล็กตายจริงไหมก็ในโคเด็กที่กำลังจะออกมาในกล่องอัสซัมลิทลัมนี้ก็มีอนุสรณ์ให้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยหลัก เราเรียกว่าอะไรดี โดยบันทึกทางราชการแล้วก็ถือว่าตายนะครับ แต่ว่าในแง่ของรอนั้นตายยังไงตายจริงไหมเกิดอะไรขึ้นกันแน่ยังไม่มีใครทราบนะครับหวังว่ารายละเอียดเหล่านี้จะอยู่ในนิยายอันกรอนเล่มใหม่แต่ก็ไม่อยากจะเดานะฮะ เดี๋ยวรอดูกัน ว้าวคืออะไรสิงโตไลออนอ๋อไลออนมาแน่นอนครับใครมาคนต่อไป เราสามารถทาสีโมเดลตามใจชอบได้ใช่ครับคุณสามารถทาสีโมเดลได้ตามใจชอบเลยครับอยากจะเอาเกาะสีชมพูหมวกสีเขียวรองเท้าสีม่วงได้เลยฮะรอสว่านี่แกมาสายฮาแบบเคนเหรอครับเห็นเพจเล็กแกว่าต้มเม้งก็ผมนี่แหละครับเขียนครับเพราะผมดูจากเนื้อเรื่องแล้วเฮียแกค่อนข้างจะขี้โม้ฮะผมก็เลยสัมผัสได้ถึงความเป็นคอมเมดี้นะครับจากตัวแกนิดหน่อยครับแต่นี่ยังว่าโคตรเก่งเลยนะ Have you done any hobbying lately? What's your Warhammer sort of hobby time been filled with? Oh, I've been building a city of them. สวัสดีครับอยากทราบนิยาย Warhammer 40K มีฉบับแปลไทยไหมครับมีแน่นอนครับเล่มแรกตอนนี้เป็น Nexus and Other Story รวม16เรื่องสั้นนะครับแต่ตอนนี้หมดอยู่นะครับกำลังรอรีพิมพ์นะครับอีกอันเป็นย้อนอดีต10,000 ปีสงคราม Horus Heresy นะครับ Horus ผงาดนะครับเล่าถึงในวันที่ไพมา Horus ยังเป็นแสงอาทิตย์แห่งรุ่งอรุณอยู่นะครับแล้วก็มีซีนอสนะครับเรื่องราวของ Inquisitor Eisenhorn นะครับตุลาการปราบกบฏนะฮะปราบปีศาจปราบทุกอย่างอะไรที่เป็นภัยต่อImperium จะเป็นหน้าที่ของ Inquisitor ที่ต้องเข้าไปปราบนะครับแล้วก็เล่มที่4 Indomitus นะครับUltra Marines ปะทะกับเนครอนพวกนี้แปลไทยหมดแล้วนะครับสามารถติดต่อทาง Passion Page ซื้อได้เลยนะครับYes, if you're doing hobby, there maybe your มีแต่ Chaos Imperium ใช่ไหมครับที่มียูนิตประเภท Prayer แบบ Chaplain กับ Dark Apostle good to see. I did hear เอลดาก็มีนะ it's nice เป็น hearing all เป็น these แบบ people ผู้นำทาง that somebody แต่ทุกคนมันเป็นไซเคิลหมดเลยไง my friend Annie was telling me that he's คุณ getting married แยกไหม later ล่ะ this ว่า morning ความเชื่อ and ทาง he's woken up early กำลัง to ใจ tune into กับ the stream. ผู้นำ So ทาง good luck จิต with the วิญญาณ wedding. ผู้ So นำทาง welcome โห to รา the ศาสตร์มัน stream. เหมือนหรือมันไม่เหมือนกัน Yeah, right. ถ้าคุณว่าเหมือนกันก็ทุกความมีหมดเลยครับ We are approaching about 10,000 people, which is lovely, and there's lots of people still calling in. นอนดึกนะ Taking a Spartan tank last night. Yes, so I've got the Spartan tank still on its frames. ทากาวกระเจาะไม่เหล็กอันไหนยากหรือเดียวกันครับ I bought a Predator because I thought ปกติถ้าเป็นโมตัวคือโมผมเนี่ยผมไม่เจาะแม่เหล็กเลยผมเล่นตามกล่องเลยนะฮะถ้าอันไหนมันมีเดือยเปลี่ยนได้ระหว่างเกมผมก็ใช้ถ้าอันไหนมันต้องติดกาวผมก็ติดผมชอบเวลาจับโมเดลแล้วมันแน่นผมไม่ชอบให้มันก็แก๊กหลุดอะไรอย่างงี้ผมหงุดหงิดนะฮะ Purely to see how it แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนอย่างตัวใหญ่มากๆอย่าง Imperial Knight อย่างรถถังคันโตๆเนี่ยเขาก็มักจะติดแม่เหล็กกันนะครับเพื่อที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับ fantastic. Okay, I think apparently, Alex, you might need to boom more into your โอ mic. เคต่อไปมีการแค่ไหนครับที่จะเข้าไปในวาร์ปแล้วเจอเกรนที่ทำตัวเป็นดูมสเลเยอร์อยู่ครับโอกาสแทบไม่มีเลยครับทึน Just joining us, allow me to เพราะว่าในมิติวาร์ปนั้นไม่มีคำว่าช่องว่างหรือเวลานะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรคาดเดาได้เลยว่าคุณจะไปโผล่ที่ไหนอยู่ที่ไหนทำอะไรหรือเจอใครและคนนั้นมันจะเป็นคนคนนั้นจริงๆหรือเปล่าก็โบเอาไปเล่นได้ไหมครับมีสแตทไหมหรือต้องพ็อกซี่ผมจำได้ว่ามันควรจะมีสแตทออกมานะแต่ว่ามันจะเป็นสแตทยังไงนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
fantastic venue in New อิมพีเรียลจะมีกล่องตอนปลายปีนี้ครับรอของนั้นก็ได้มั้งถ้าเติมก็อะไรตามถือโบเตอร์อะไรก็ตามถือโบเตอร์ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าอยากจะเรียนทุกท่านนิดนึงนะครับว่า Battle Force นั้นเป็นกล่องเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและมีจำนวนจำกัดมากนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครหลุดจองล็อตแรกก็คิดว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาซื้อนะครับขอนอกเรื่องครับคอมพิวเตอร์ล้มมีใน SCA นะครับปืนครับปืนคดีมาว่ายาระผลพิเรนในวีหนึ่งลำสมองจุดหารุ่นได้เป็นล้านในเรื่องจริงหรือเปล่าครับโดยหลักการแล้วจริงนะครับเพราะว่ามันมีระดับแบบใหญ่สุดอยู่นะฮะโอ้ยมาแล้วคลิปที่1 stand cages of hellish brass within these infernal chambers โอ้โหเป็นประตู bind an octet of demons to a raging berserker finally the screaming stops อะไรกันเลยจะพังประตูมาแล้วครับ emerges it is magnificent โอ้โหนี่คือรุ่นใหญ่โปรดสังเกตเดือยตามมือตามแขนนี่แหละครับโอ้โหอสูรแห่ง Blood God Exalted 8-bound ครับจักราวจักรนอตโอ้โหจักรนอตใหม่ครับจักรนอตพลาสติกโอ้ my god จักราวนี่เป็นระดับเคาน์ติสนะฮะจักรนอตพลาสติกครับทุกท่านจบแล้วครับ World Eater เยี่ยม What a lot of World Eater goodness. Oh my god. So there's quite a lot to take in there. Behind us you can see the first of these kits. Should we talk about what these are? What are the 8-bound, Alex? Well, the World Eaters are renowned for being particularly vicious and brutal in combat. Now imagine somebody poked some 8-bound syringes into the back of the butcher's nails that are in your head, locked you in a box that was covered in skulls, and then forced 8 demons inside of you. So quite literally bound 8 demons inside them. So as the name suggests, and the World Eater then has to kind of fight for supremacy over their form. So sometimes they disappear, sometimes turn into a chaos spawn. They're probably the lucky ones because, as you can see from these fellas, they are incredibly angry. So when they finally emerge from that box, this is what we get. It's pretty cool. There's a really interesting thing with sort of this binding demons into mortal forms. You know, it increases the strength enormously, but you know, it has the potential to like absolutely ruin and ravage the form here. These guys just look incredibly hench. So these are 8-bound. And in the video we saw พวกคอนี่จะมีปัญหา มากเวลาเดินทางเพราะมันฆ่ากันอีกมันโหดมันเหี้ยมมันหิวเลือดมันจะฆ่าทุกอย่างมันเลยฆ่าลูกเรือเลยเป็นปัญหาการเดินทางอย่างยิ่ง So in the initial 8-bound they've had to fight for supremacy with these 8 demons and so they've got some benefits if you've survived long enough as an 8-bound and you found a sort of equilibrium with your demons. All 9 have become sort of a conglomerated being now, and you can see from these guys they have ผมว่าพวกอาวุธเหล่านี้เนี่ยโดนกันหลายท่านแน่นอนครับเชนแอคอันเริ่มเลยนะฮะผมสังเกตให้ดีครับพวกนี้มิวเทตแล้วนะฮะเท้าออกมาเป็นแง่งเลยนะครับมีแบบเขี้ยวที่มันทะลุเกาะ power armor เลยนะครับ Be hard to miss the demonic sort of his feet have burst through his space marine sort of power armor, haven't they? Yeah, these look amazing. I've heard them described as intertwined souls no longer fight for control, but instead fight in a rage-filled harmony. ความฮาคือกะโหลกไอหัวมารีนที่ปักอยู่ตามแบ็คแพ็คของพวกนี้นะครับคุณสามารถเพ้นให้เป็นแชปเตอร์อะไรก็ได้นะครับคุณแค้นแชปเตอร์ไหนเป็นพิเศษคุณก็เพ้นแชปเตอร์นั้นเลยนะครับดีจริงๆ Obviously don't want to shoot from range. They've got no guns. It's all combat. เขาบอกว่าไม่มีปืนนะครับคอมแบทล้วนๆนะฮะพุ่งเข้าไปเสียบสังเกตตัวหนึ่งนี่มีเลื่อยเป็นมือด้วยนะครับมีฟันออกมาตามซี่ด้วยนะครับมิวเทตสมบูรณ์แบบเลยนะฮะ Beast of Corn the exalted 8-bound
you can see on the ones on either side, they have mutated chain fists. So they're going to be able to can opener absolutely anyone, vehicles included. Yep. The worst handshake. That's awesome. But these weren't the only sort of cool new thing we saw in that. นี่ครับจะข่าวเป็นพวกเคาน์เตอร์ของคอนโดยเฉพาะนะฮะ These are sort of a cultist equivalent. จะเป็นเคาน์เตอร์แห่งคอนนี่ follow around various chaos space marine warbands, etc. The jackals are a world eaters. จะเป็นเคาน์เตอร์แห่งคอนที่ต้องเข้าฟิตเนสนะครับไม่สามารถมาตัวผอมๆเดินหน้าม่วงๆได้นะฮะ firearms and have gone totally combat. ไม่มีไฟอาร์มเลยนะคอมแบทล้วนๆนะเป็นสาวกคอนต้องใจ savage, don't they? วิ่งพากระสุน There's quite a lot to think in. What's the story with these big sort of tanks? It almost looks like tanks of blood on their back. Yes. So on the back, they've got these tanks are full of various chemicals, stims, on that kind of thing to make them exceptionally hitty. But they've got a little secret ingredient. Each one contains 8 drops of World Eater blood, just for that extra boost. So they're sort of bound in a way to the. เขาบอกว่าที่หลังเนี่ยมันมีแทงเลือดอยู่ด้วยมีหยดเลือดของอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นนะครับทำให้พวกนี้มันคลั่งและฆ่านะครับ The first is if you look on the left-hand side of this array, you can see one that is sort of bigger and there you go. Raf's got a new picture. So this is a Dishonored, which is an abhuman amongst the jackals, a bigger, more powerful, lumbering Dishonored นะครับเป็นรุ่นใหญ่ unit champion, if you like. What's there to say about him other than he's just the biggest and nastiest in the mob? I think the thing that's really nice about these is we've seen quite a lot of good cultist goodness, haven't we, for the Chaos Space Marines? But these really feel like they're just absolutely dialed into the sort of core of what makes the World Eaters special. That's exactly it. So it's all that combat goodness of them, all the weapons. They're very reminiscent of the World Eaters themselves, but in a mortal form. Yeah, which is ว่ามีความเป็น World Eater อยู่ใน they've done มนุษย์ธรรม a ดา nice job, the sort of Citadel studio team with enough cues that you can see who they should be fighting alongside, but they're still their distinct own thing. I love them. I think they look fantastic. And you can sort of imagine them being herded at the enemy as like almost like a meat shield, right, to soak up bolt rounds and las cannon shots and things. The Legionnaires get to it. Fantastic. These were not alone. Was also we saw the Lord on Juggernaut. นี่ครับโอ้โห Lord of Juggernaut นี่ particularly brutal, and he's got that on his forehead. สวยจริง ๆ The symbol of corn sort of scarred in. Yeah, absolutely. หล่อมากๆเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะครับ Lord on Juggernaut ครับ previewed the Lord Invocatus, and this is from the same kit. So there's options in there. Should you rather have your Lord just be a regular Lord rather than the Lord Invocatus? Here you go. And as you pointed out, so there's the option for the unhelmeted head. This helmeted head with the Chaos Lord ขี่ Juggernaut นะครับ Juggernaut นี่เป็นอสูรจักรกลปีศาจนะครับเป็นปีศาจที่เป็นจักรกลมีชีวิตนะครับของคอน And it is somebody in the chat เป็นไอคอนของคอนมานานมากตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยนะครับ When I was about 14 or 15, I think ตัวเก่านี่ขามาตรงๆเลยอ่ะต้อมน้องป๊อป about the weight of a small ตัวใหม่นี่หล่อขึ้นมากเลยจริง massive piece of metal. มารีนก็ตัวใหญ่สมส่วนด้วยนะครับ ดีมากๆ sort of same classic look and feel, but brought to life. And tell me I didn't say Lord Eaters, Lord on Juggernaut. That's potentially a very good nickname. จริงครับถอดหมวกก็หล่อใส่หมวกก็หล่อครับ Very late or early, depending on which way you look at it, and I'm deeply dreading โดบยาผสมเลือดมารีนโอเคขอบคุณครับ my words in some unnatural fashion, much like the unnatural fashion นี่ครับมาแล้วครับเล่มโคเด็กครับ combined with these, and of course the World Eaters would not be complete without a new codex, and here is the cover. What do you make of it? Absolutely glorious. It's exactly what you would want. You've got a big fella on the front with a pair of axes. You've got skulls everywhere. In fact, there's one they're walking on a carpet. one poor little fella offering up a skull to a มีเบอร์เซอร์เกอร์ขวานเชนแอคอยู่ตัวหนึ่งนะฮะข้างหลังมี
I think this is ขวาน amazing. คู่สองมืออยู่ On ข้า a งล่าง personal มี level, it's answered a question I've พว wondered ก since I ทั้ง was but a อะไร young นะเขาเรียกอะไร lad, นะ which เอ็ is ดบาว why แล้ว do ก็ world ไอตัว eaters อะไรนะ sometimes เคา have ติส their arms bare? Look นะครับ at the muscles on World this dude. eaters There's no way he's fitting that back into his power armor. It's amazing. Even หัว the ยาวขนาด size นี้ of น่าจะ his ต้าน sort of แอโร cornet ไดนามิก crest พอสม on คว his ร helmet เวลา look วิ่งน่าจะ really หัวรู dangerous. And you might not be able to see it. I've had a really good look at this cover. But if you look down ค at รั the บสวัส bottom ดี left, จากรถทัวร์เขื่อน there ป่า is สักสวัสดีครับ cover สวัสดีได้แนวจริง sort of นะฮะ imposed down at the bottom left. ทำไมคอนถึง Demon Engine เยอะจังครับ เทียบกับเทพองค์ ever อื่น seen in your entire life. ผมมันก็ I มัน can ก็ only เยอะพอนะ imagine อย่าง one เนอ of ร์เกิล those ยังมี 8 โดรนนะ the Ascended. Oh have yes, yeah, exalted. Siege น่าจะน้อยสุด Yeah, fantastic. แต่พวกนี้มันก็ truly ปกติเวลามันออกรบ insane มันก็ออกรบ and คู่กับ marvelous Demon about อยู่แล้วนะครับ the World Eaters. ก็ในเหล่าเดมอนเหล่านั้นก็จะมี I can see Demon them have Engine so ปะ many ปนมาอยู่ plans. ด้วยนะครับ Somebody in the chat is saying, when is the codex coming? I'm hamstrung by the fact that I haven't got that in front of me. And also, we don't typically talk about นี่ โอ้โห ภาพ exactly ลักษณ์ของ when. ทัพใหม่ค All รับ I ลอง can ดู say ครับ is fairly ไอตัว soon. ข้างหลังนั่น And this คื is อ the sort of Great glorious Demon issue to Prince ใหม่ expect. นะครับ Let's not talk about the fact that the Dark Angels on the right hand side of the screen look like they're in lots of trouble. Let's talk about this มากๆ amazing อันก่อนนี้ array บัลลัม of เลย World Eaters, all brought together for the first time in their proper own big codex. It's going to be amazing. And there's the Lord of Mercatus, the alternate build for that. Oh, Northern fantastic. มัน Juggernaut. คือการแสดงความแข็งแกร่งของกล้ามคอ The aesthetic difference there being like his คิด face ได้ is อย่างไร melded with his armor. It's like a Yes. sort of ก็ a เป็นอันว่า Leonid ชัดเจนนะครับ visage. ว่า And Black his Juggernaut has ดา a บทมินของอัน sword กรอนนั้นถึงแม้ grommet. จะโดนหักไปแล้ว แต่ด้วยพลังของ Chaos มันก็กลับมาเชื่อมใหม่ It's ได้ pretty awesome. A little nod also. There's some things in this that answer a few questions if you'd wondered about what else might be inside the codex. ข้างหลัง the เราเห็น Cornwall Land scroll Raider background, Chaos Land the Raider rules นะครับ for that. เห็น Lord of And Skull obviously, เห็นมี the Primarch Lord Sword Executioner and, แอบอยู่บนตึก was เมื่อกี้ there. มีใครเห็นบ้างไม่รู้ And then นะฮะ more goodness. เปลี่ยนหัวเป็นคอนเรียบร้อย I saw this picture when we were we had a นี่ little bit of a chat Chaos about Terminator this นะครับ yesterday. ใหม่ๆหล่อๆนะฮะ Really, เป็นยูนิตที่ really ผมก็ว่ามัน like ยัง Space Marine โคตรคลาสสิก แล้วก็ It's the หล่อ toss, ทุกสถานการณ์อยู่เลย There's a great flow to them. You can feel like a sense of presence as if they are stalking towards you. They're not. แต่มันก็ดูเข้ากันดีนะ เหมือนกับแบบมี Chaos Terminator วิ่งออกมาจาก Land Raider แล้วข้างหลังก็มี Eight Point วิ่งอยู่นะครับ doom to them. Yeah, there's something อะไรก็ตามเจอกองนี้เข้าไปก็ intimidating and inexorable about them. เป็นชิ้นนะ Answer to a question in the chat. These are the same Kazakin. ข้างหลังมี Morphine ด้วยนะครับ The Kill Team box set that released recently. I think they just painted it in a different color. That was quite a lot of World Eaters goodness. ครับ ก็เปิดเผยแล้วนะครับ ยูนิตทั้งหมดที่โผล่ในภาพหลุดตอนนั้นนะฮะ ทั้ง Eight Point ทั้งพวกเขาติดนะครับ ก็ได้เห็นกันแล้ว แล้วก็ Lord of Juggernaut ที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะเปิดตัวมาแล้วรอบหนึ่ง Into the mortal realms. เวนผู้ซื้อ เล่ม Beast of Chaos มาใหม่จนได้ครับ คุณกร Rejoice And next on the horizon ช่วยออก Chaos Battle Tome Beasts of Chaos. โปรใหม่มาด้วยจะดีมาก What can people expect? ตัดอารมณ์มากเลยนะ อยู่ดีๆย่าโบยเตอร์อัดก่อนโบยเตอร์ Conglomerating everything together. You've got Sangors. You've got all your different beast herds, Gravespawn, Quake Fray, everything like that. It's all been sort of updated for Age of Sigmar 3rd edition, and it's all packed into this battle tome. Incredible. And I suppose, like every beast herd, they need somebody to lead them. Indeed. โอ้มาแล้วครับ คลิปใหม่ดูกันเลย Age of Sigmar Girls Next Ghost เดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้จะพูดยังไงคิดแครกนอสแพะกระทืบรถบีสลอดตัวใหม่ใช่ไหมน่าไงล่ะบีซอฟเคออสตัวใหม่นะครับนี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมผมถึงไม่ยอมสั่งไว้เป็นเล็กกว่านั้นนะครับมันมีกลิ่นอายบางอย่างโอ้เป็นคุณแพะได้นายจะเป็นผู้นำทัพใหม่ของเรา Unleash the Horde Horde คุณกรณ์เอา3ตัวครับ Well, aside from the video being absolutely amazing and very funny, it also unveils a awesome new Beast Lord for the Beasts of Chaos, who is that sort of perfect leader for your Beasts of Chaos army.
He's a particularly vicious looking chap. ในที่สุดนะครับ เราก็มี may Beast of have a Chaos little ของใหม่ preview of some ดี rules. ใจจริง yes. There we go. So ๆนี่ Hated of Hero ความ you สามารถใหม่คือ mentioned that the rules have been revised for the new battle tome, and here you get a sense of ถ้ายูนิตอยู่ใน3นิ้วของ Enemy Hero อุ้ย Yep, so บวก1 Hit Roll แล้ว Wound Roll ของ you Attack can นะครับ also allow the units within ของ Beast of Chaos ที่อยู่ใน12นิ้วอ๋อโอเค So combined with his new ability to add hit rolls จุดเด็ดคืออย่าเนิร์ฟ เฮิร์ตไอหินกูนะ units within Beast of Chaos เนี่ยมีตัวเด็ดอยู่คือเทอร์เรนของเขาครับทำดีที่มันอยู่ในสนามเนี่ยทุกตัวจะเลนดิ้งบวก1ก่อน absolutely. ถ้าผ่านไปเทิร์น3มันทุกตัวจะเลนดิ้งบวก Beast of Chaos 2 one of these นะครับ sort of แปลว่ามัน iconic, โหดขึ้นมัน sort of ช็อป Warhammer เนื้อคุณ concepts, aren't they? These sort of feral, monstrous creatures who sort of live out in the wilds and are just determined to slow down sort of all of the keepings of order. But it's fair to say that the Beasts of Chaos are not the only battle tome on the horizon. In fact, they followed in quick succession by these guys. There's been quite a lot of shouting for them in the chat, so fear not. The Gloomspite Gits have not been forgotten. Gloomspite Git เล่มใหม่ด้วย Revising แต่อาร์ตเดิมเป๊ะเลยนะ giving แปลก all จัง the Gloomspite goodness that you could possibly hope for is near on the horizon. There's been a bit of a stat increase for a lot of the Gits, I believe. Yes, yeah. So I've heard that they've been, I believe the word is buffed in a few different ways. So it should be good to see. But of course, the thing that everybody gets excited about is, are there any models coming for the battle tomes and the codexes? เรามาดูนะครับว่าปกติทุกทัพใหม่มันจะต้องมีโมใหม่ออกมาด้วยสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะดูว่าคูณสไปซ์มีอะไรนะครับอาจจะเป็นมะเขือเทศทรงเหลี่ยม นั่นพูดปุ๊บมันมาเลยเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นมะเขือเทศทรงเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ Warhammer Age of Sigmar เฮ้ยหมาขอนพระจันทร์เต็มดวงมันคืออะไรหมาไม่ใช่แบทเอาโหหมามาเว้ยฮอกกอบลินครับฮอกกอบลินขี่หมาป่าครับฮอกกอบลินขี่หมาป่าเอาแล้วมีคนเสียตังค์แน่นอนยูนิตนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบพวกเขาใน Underworld นะครับตอนนี้นะครับมีออกมาเป็นพลาสติกแล้วนะฮะกล่องแยกนะครับกอบลินขี่หมาป่าครับHere the Howl of the Bad Moon สวัสดีครับนะครับ Snowfang Rider ครับ Snowfang Riders, and they are simply an amazing new plastic kit on the horizon. Can you sort of give us any insight, Alex? The perfect sort of reimagining of the old Wolf Riders. Yes, sort of very reminiscent of those classic models. They're part of the Git mobs, and so when all the goblins decided to go their own ways, the Bad Moons went for the caverns and the deep places. The spider grots disappeared into the jungles and kind of befriended all the spiders that wanted to eat them. Befriended quotation marks. These fellas decided to make the best of it out on the open sort of plains of the realms. And as part of that, you often need to get from place A to place B pretty fast. รายละเอียดมันดูคลาสสิกดีนะเป็นหมาป่า That's great. You were telling me beforehand that they have a unique perspective on the sort of howling at the moon concept as well, right? นะฮะมีแต่นะครับ whilst they respect the Bad Moon as all grots must do, คลาสสิกโบราณชอบมาก they also ขอแบบนี้นะฮะ being out on the plains, ลิเกไม่ they เอา often see the light of Hish. นิ่งเลย Very good. And that's what they เสียงมีวูบวูบบ้าไม่เลย the frazzle is what they call it. And that's the fear that obviously being out, you're being burnt by that ยัง light. แค้นเมื่อกี้คลิปแพะกระโดดกระทืบรถไม่หายนะ No, I imagine not. คิดได้ยังไง To talk about the miniatures for a moment, you mentioned sort of that callback to the classic Wolf Riders, or even sort of I think the boss on Goblikans, ก็ปิ้นมันไม่มีมันก็ really แต่ว่า old มันก็ dogs of มี war days. These are sort of a wonderful bringing together all of those ideas, and มันก็ไม่ใช่กอบบินฝูงนี้อยู่ดี rejuvenating it. They're just incredible. มันใช่ And ไอ้ also พวกนี้มันดูไม่เหมือนกับพวก has made my favorite pun of the day when มากกว่า he said rough riders. That truly is top work for this time of night/morning. In terms of rules, they're apparently not too shabby. What's your shtick here? So it's ถ้าศัตรูเจ็บแล้วแม่งบวก1 to hit นะ add 1 to hit rolls เป็น for พวก attacks, ชอบซ้ำเติมชาวบ้านนะครับ slavering jaws.
So basically, if มันเห็นแล้ว an ขา enemy เริ่มอ่อนแล้ว has ใช่ไหมน้อง previously been wounded, the wolves can smell the blood in the air, Yeah. and they go into a bit of a frenzy. Sounds really good. ขาเริ่มอ่อนก็จะเริ่มหิว Fantastic. So I think it's fair to say that it's there's exciting things on the horizon for the Mortal Realms. นี่ครับ a lot of people เล่ม are wondering ออก what's ใหม่ coming นะฮะ มาอย่าง and เพีย here บ is a sense of it. Obviously, the army box for Slaves of Darkness ออกมารัวๆเลยนะ has recently dropped. Yep. I saw Charles in my จริง office excitedly opening his I think it was Wednesday. Beasts of Chaos, New on Horizon. Gloomspite gets coming in fast behind. In the spring, there will be 5 more battle tomes following up. There's Order battle tome followed by 2 Chaos battle tomes and then 2 Death battle รัวเลยนะครั tomes. บ รอดูนะ And ครับว่ามัน so จะเป็นอะไร you're อ in อกมา for บ้าง like นะ a 6 months of just fantastic releases Orderนี่ all น่าจะ for เป็น the อะไร Mortal นะ Realms, battle tomes and rules for the Telephone models อยู่แล้วแหละ all sort of slamming in soon. We'll let you speculate for now on what you think they might be. ส่วนเดท But it's an exciting time if you're enjoying the era of the beast and the Mortal Realms in general. I think this brings us back to us. ไม่เป็นไรครับ บีดออฟเคออสกำลังจะมาแล้ว ดีใจ We're approaching the halfway point of this preview. There've been some great things. There's still people ตอนนี้ผ่านไป being ครึ่งชั่วโมง excited แล้วนะค about รับ the world eaters in the chat, which I have massive respect for. จะยังมีมา we are อีก not รีวิวอีก quite มากมาย done, แน่นอนนะครับ เพราะว่าจะมี with the Gits though. ในคอมมาน but ด้า maybe from a แล้วก็มี different direction. Underworld ด้วย The นะครับ Underworld. มาแล้วครับคลิปต่อไป Underworld พูดปุ๊บมาเลยนะฮะนาวูดมาดูแก๊งต่อไปกันครับว่าวอลแบนอะไรจะมาโอ้ก็บินครับก็บินเห็นง่อยอีกแล้วจูเจนเอเรนพิเรนเควสโอ้เราอัศวินก็บินเมาเห็ดครับดีจริงๆโอ้มีก็บินขี่คุณทิกใหม่ด้วยโอ้โหมาเยอะด้วยนะไม่ได้มาตัว2ตัวนะมาทั้งแก๊งเลยนะ Noble Loon Knights King of the Loons Green Clark the Great นะครับเท่หน้ามืดนะเชียวโอ้ก็บันเทิงครับ Whenever we do one of these previews, there is always something that อยากจะ steals ได้ the โมเด show. ลใหม่นะ And ฮะ judging by the way the แล้วก็ chat เล่น reacted, Underworld ใหม่ I've got นะ a ครับ feeling it ก็ might well be คงจะ these ดีใจ guys, นะ and ครั in บ particular, Warband they ใหม่ squid ครับ on a Gloom stick. Spike Gifts นะครับ So here we have Grincrack's Loon Court. Green Cracks which Loon Court It's นะ a ครับ wonderful name. They're fantastic looking models, and they've got a great sort of story and conceit behind them. What's the deal with Grincrack's Loon Court? So these are the Loon Knights. So Grincracker's kind of set up his own Knights of the Round Table พวกนี้ type shtick. มันสร้าง and กอง so อัศวินของ he's ตนเองนะครับ convinced all แล้ว these ก็ other ออกมาเมาเห็ด grots ต่อสู้กับชาวบ้าน that they are เป็น his เรื่องที่ดี knights. จริงๆฟังแล้วสมเป็น Actually knights them with his boss stick. กลุ่มสไปกิตดีนะครับ And so, you know, unusually for grots, they are remarkably loyal. So as part of their whole deal, they have to go on quests. So in game, you can assign them a quest, and if they complete the quest, you get glory tokens as for completing any objective. But that's how they inspire. Oh, fantastic. Okay. So in addition to กองนี้เห็นว่าทำมาเป็นธีมอัศวินโต๊ะกลมนะครับ wonderfully ออกมาทำภารกิจแล้วก็จะเพื่อเควสอันยิ่งใหญ่แล้วมันก็จะอินสปายนะ My เห็ favorite นว่า without doubt, and this might fly against the general trend of the chat, is Snorbo de Spore up in the top right. He has his own spore ใช่ครับ trumpet, เป็นบิทโทเนีย which is a missile ไม่ใช่บิท weapon. โทเนียนะครับบิทโทเนีย It's not powerful. I don't know what we'd expect from essentially a mushroom trumpet, but it's suitably wonderful. And he has the best looking sort of pointy hat you've ever done seen. But next to him, we have the very excellent Poking Snark, who has, as the chat has rightly ผม pointed ชอบ out, มี squid แม่ง on a มียิง stick. สควิกจากประตู there ด้วย is- โคตรเจ๋งเลยว่ะ I don't even know how to describe it. Skullcoat and คิดได้ยัง Prompt. ไง You can barely see one of them. He's hidden behind that shield, operating the Squiggerpolt. In the center, you obviously have Grincrack himself, and then you have
Grib, the wonky land. There you go. And his lance is properly wonky in that it actually looks like a polo mallet. แต่คิดว่าน่าจะไม่หมดแค่นี้นะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อย charge you down with it, but it very much has it looks like he's got it stuck on like a log or something. But yeah, I think it's a hammer. I think it's militant polo in action. นั่งได้นะครับนั่งได้ You've got to love it. And these guys, it's just this like wonderful bananas warband. They've got rules. I don't know if we're going to go over them, but มีโล่จิ๋วๆอันเล็กๆนี่ครับ So here's a little taste. Grin crack. As you can see, อะไรวะhe's not. ถ้าเพื่อนอินสปาย3ตัวมันจะอินสปายโอเค But if you are willing to mob up and outnumber the enemy, is that the way to win with them? Yes. So Grin crack, as you said, stats are not particularly inspiring, nor are any of the warband, but you can get a lot of them on the board, particularly for Underworlds. And if you can be quite tactical, because various quests involve delving, various quests involve causing damage or surviving damage. You've got to be very tactical to get enough of your guys inspired to get that extra boost to take down the enemy. And as you said, if you can mob up a couple of enemy characters, particularly if you've got quite a limited warband against you, say only 3 models. Sounds great to me. And once again, I think it must be said that the Warhammer Studios have just blown out the park with the I've mixed my metaphors. Knocked it out of the park. We need overworld ก็รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาแน่นอนนะฮะ Warband once more. คลิปเพ้นสีแน่นอนครับมาเรื่อยๆครับ Yeah, isn't there though? It's so good. I can't get over what a lovely way it is to sort of dabble in a different part of Warhammer than you might be used to. You know, just have a little sort of flutter with some. ของใหม่นี่จะซื้อที่ร้านวันไหนได้ล่ะครับก็ทางเพจเราจะประกาศเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรกำลังจะเข้ามาอะไรกำลังจะมีออเดอร์นะครับทั้งในเพจทั้งในกลุ่มเลยนะครับติดตามกดเข้าเพจกดเข้ากลุ่มได้เลยครับ But I would imagine that preview will be well signposted with exactly what you can expect when it is coming. Right. เอาละครับ Okay, the march of time continues inexorably onwards. คลิปต่อไป And next up, we go to Necromunda. มาแล้ว Warhammer เด็กมุนด้าครับตามคาดการณ์นะครับอะไรเอ่ยโอ้สักขีของบ้านคลั่งศาสนาครับมาเป็น Walker ประหลาดจากเศษซากขยะของอดีตอันรุ่งโรจน์ขี่ท่อนล่างพวกเราจะนำไฟมาสู่เวสนี่คือมึงเอาท่อนล่างอาร์มิเตอร์มาขี่แล้วเนี่ยเลกซ์ออฟไอออนนะครับศรัทธาและความกดกิ้วคนขาเหล็กถืน Portal goes into the ash race, I suppose, is the answer here, and does so in a fairly unconventional way with the Corridor Walkers. บ้านนี้กาโมเล่นนะครับ What can you tell us about these? Well, they're very brave to start off with. Everybody else has gone out with rebreathers and protective gear. These fellas have the guy up at the top basically got a snorkel. มันบอกว่ามันสร้างขึ้นมาจากเศษซากความรุ่งโรจน์ในอดีตแปลว่าไอ้นี่เมื่อก่อนอาจจะแบบเป็นส่วนหนึ่งของหุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันโดดท่อนล่างมาขี่นะครับสังเกตว่าข้างหลังนี่จริงๆมันไม่มีที่นั่งด้วยซ้ำนะครับมันนั่งอยู่บนเดือยอะไรสักอย่างนะครับผมว่ามันอาจจะเป็นส้นตีนอาร์มิเกอร์ It's as if somebody has described a sentinel to them at some point and สังเกตความดอจจี้นะฮะมีการเอาเชือกมามัดด้วยนะครับ So these guys obviously are incredibly devout อารมณ์ปะดักเทปนะฮะ almost like a holy quest. They're knights venturing out into the wastes to slay the great monsters. ครับ There's something truly mad about the way that sort of Corridor function. They're sort of the bottom of the food chain, so you can imagine them sort of scavenging together. And there's a real sort of what's the right word? เป็นในเกมที่ผมชอบมากนะมันให้อารมณ์เหมือน combination going on with all of their bits of like nothing looks like it's all very ramshackle, and yet what they've made is things that can sort of carry them above the rad wastes as they go on their little errands. But in terms of weapons,
they're fairly well armed. I think it's fair to say. มี Frag the Lance Frag นะครับ Lance ไหนดูซิ being the most iconic of their pieces of war gear. ลองเลนได้2 นิ้ว Basically a big grenade on a stick. นะครับ Yes, สเต็งบวก and it's, 1สเต็ง a bit of 4 a AP ลบ one-time 1ดอกละ wonder. 1 damage นะครับ But as you can see from here, even after you've spent the grenade, it's still quite an effective stick. ปลายติด Yeah, ระเบิด it's นั่ not นเอ too ง bad. But just bashing things. I think if they were going to have an Frag advantage, Lance. it's numbers. Brass Right? 3นะครับ I mean, in this set, you get 4 models. So you can imagine them sort of Oh, okay. stalking ahead of your Cordor gang, maybe sort of trying to sort of ก็ทุก corral the เผ่า enemy ทุก and แก๊งของในคูมันด้า sort ก็ of, จะมี fence them into some places. เขาเรียกอะไรยานพาหนะนะ House เอาไว้ Cordor ขี่ดอยๆอยู่ในเวสต์แลนด์ It's หมด got เลย that นะ really ครับ ผม lovely รอดู sort of penitent รถและ crusade มอเตอร์ไซ sort ค์หล่อ of ๆของ zealous ตำรวจ thing going on. So the idea that they've seen on a grainy sort of picked capture somewhere deep in their hive, you know, you can imagine sort of Sebastian the Aric sort of stood heroically as like a picked cast from the victories of Armageddon is played or something, and they see Steel Legion Sentinels tromping around in the background like, oh, we want to be just like those guys. ของเราก็เลยแอด And ครับ then ขี่ off they go. ช็อปเปอร์ คันโต Yes, quite a lot of love for Cordor in the chat as well, it must be said. I've just said the word Yarrick, and I think I might have... yeah, sorry It's guys. too ๆ soon. ก็มีความ I เป็น mean, คู it's มันด้า never ดี been- นะครับ Yarrick is like easily top 3 Warhammer 40,000 characters of all time for me. Definitely. So in my heart, he will live, if nowhere else. You get a series of heads, different upper and lower bodies. There's also a bit of armor you can add to the front of Cordor these Rich guys. Walkers. So it's, as you said before, it's one of those groups that you could probably น้อง get, ไก่ you know, a couple of ขา boxes ของ of Sentinel and swarm the enemy really. Yeah, absolutely. And I think these are going to be a kit basher's delight as well. It's always interesting to see which kits are going to be picked up by sort of, you know, the hobbyists out there and turned into interesting new things. I also want to know what happens if you try and connect 2 of these together. Do you get like a weird sort of crazy... ก็มาดูนะครับว่ามันจะจบแค่นี้หรือว่ามันจะมีอะไร 40K แบบเห็นปลายส้นตีนปลายดาบอะไรนี้ให้เราบ้างนะครับ what's nice about this, I suppose, before we just roll on too much, is that Necromunda continues to sort of surge forward with this Ash Waste theme. ขยายเกมออกไปเรื่อยๆเลยนะครับ There มี was อะไร a ให้เล่น really มาก cool มาย looking preview for a new thing. This is just this week. I can't remember the name of it. Big Red. Yes, I've completely blanked on it as well. There you go. Something in the chat will fill us in quick. Help us out. So I think we're seeing each of the sort of big clan houses. Yeah, there you go. The Iron Crawler. Thank you. How would you even say your name? Rister. Each of the big clan houses is getting their own thing. ในไลน์จะมีบอกใช่ไหมใครว่าใครฆ่าคาลิกยังไม่มีครับ ถ้ามีคงกระจายข่าวไปทั่วโลกแล้วครับ I agree. I wonder. They cannot approve. And maybe in good time มาเดทอนขา we'll get to see it. So, what's next for us, I suppose, is to return to Warhammer 40,000 and this unfolding narrative, which we sort of alluded to in the last of these previews. Raph, คิดว่าเขาน่าจะกำลังพูดถึงไอ้นี่ครับ Back Dark Omen มาแล้วครับ การสู้ในพื้นที่ปิดของ Warhammer 40K Chapter ต่ออุ้ยโมเดิร์นยังโมเดิร์นอยู่ Demon Arcs of Omen ครับ Abaddon บุก Space Hawk Angron Arcs of Omen Angron Arcs of Omen Vester เฮ้ยคือตัวอะไรอ่ะแน่ไงครับเปิดเผยแล้วนะครับ3 เล่มครับนาราทีฟที่กำลังจะมานะฮะก็คือเป็นเรื่องราวของการบุกเข้าไปใน Space Hawk นะครับเพื่อจะไปช่วงชิงกุญแจบางอย่างและอันกรอนก็ปรากฏตัวออกมา unfolding narrative arc for Warhammer 40,000. And we mentioned, I think, that the first of the books in this sequence was named Abaddon, named for the Warmaster himself. But here we see the first 3 titles in this arc. So you have Arcs of Omen, Abaddon, Angron, and then Vashtor. What is an Arc of Omen? Well, in the 41st millennium, we've got something called a Space Hawk, which is essentially like a conglomeration of various spaceships, void vessels, rocks, you name it, all kind of crunched together. Now, these sometimes are in real space, sometimes they're being warped, so there's some very weird goings on with them. Now, Abaddon has teamed up with Vashtor to turn a huge number of these Space Hulks into Arcs of Omen.
So they've been fitted with engines, they've been fitted with weapons and armor, and they've been made into essentially giant war vessels. And Abaddon and Vashtor have sent these out into the galaxy to recover something. Fantastic. Now, there's a whole bunch of different things to cover off here. One is the chat keep asking who and or what is a Vashtor. We will get to that, I promise you. ก็จะเป็นเรื่องราวที่บอกนะครับ one of the things to talk about with these books is that they're propelling this พยายามจะไป storyline แย่ง of Abaddon's ไอ้ sort กุ of ญแจนี้กัน next สักอย่าง big หนึงนะครับนี่การขึ้นยานครับ boarding action ครับ plan. You know, he's the กฎ war การสู้บ master น of ยาน chaos. boarding action battlefield He's got boarding this action rules นะฮะ unending goal to collapse จะเป็นการเล่นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ to ของ pitch การ the สู้ในพื้น emperor ที่ off ปิด of การบุก his ขึ้น his ยาน throne. นะครับการเข้าสู่ space hawk And นะครับ you're going to get a chance to really พวกนี้ see ก็ his gambit to let the galaxy burn. คิด Here ว่า is น่าจะ a ไม่ glimpse สา of มารถ the เอารถถัง contents เข้าไป of ได้ that น่า first จะเป็น arc การ Zenonis บุก books. วิ่ง Something to note here is there are no rules in this for matched play, sort of that competitive style of Warhammer 40,000. The rules in here are for boarding action, so you don't need to have this to, like, add new or units to your armies and things. These are for tanking your games and ก็ exploring โวอีเตอร์น่าจะชอบเลยครับ place, เพราะว่า which is these sort of close confines of วิ่ง these ฟัดกัน arcs of ใน omens, ยาน right? นะครับ As the different รอดูว่าการจัดสนาม agencies รบ around จะ the หน้าตา Imperium, เป็นอย่างไร be they Chaos or the Imperium itself, นี่ครับ or Xenos forces, battle in การ these สู้แบบ close boarding confines. action การวิ่ This ง picture วิ่ง here gives สู้ you กันในยาน a เหมือนที่เราอ่าน fantastic ในนิยาย example of it. ต่างๆนะครับ Very reminiscent of like Zone Mortalis style battles. Yes, it's all on the same sort of 2-inch squares. So this is the same sort of kits that you got in the Kiltine boxes. That's right, yeah, absolutely. They're all fought in a Space Hulk. ก็สงครามมันก็จะเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับถึงเนื้อถึงตัวกันมากขึ้นนะครับไม่ใช่ยิงกันข้ามเขาไกลๆระเบิดหายอันนี้คือต้องวิ่งเปิดประตูเข้าไปเอาปืนยัดหน้านะครับ but a lot more intense. Yeah, absolutely. จงหลีกเลี่ยงพื้นที่เปิดเอาไว้ The ใครเล่นใน nice คู thing มัน about ด้า these คิวที combat บ่อยๆจะรู้ battles ดี is นะ they ครับ give you a very different feel to, for example, เจอคอริดอร์ when you're กว้างๆ playing นี่ไม่มีใครไปแล้วครับ big pitch battles จับ on เงินเล่นแน่นๆไว้ดีกว่า larger boards. วาง And, ถัง you've วาง got แทงอะไรไว้ tanks เยอะ and like big heavy weapon teams and artillery pieces and things dominating the battlefield. This is down to sort of close confines and sort of small scale tactical maneuvering and things. I'm really excited to see how the gameplay looks and feels when you're actually in amongst it. But also, I have to say, I'm quite excited to see what this does to the sort of continuing story of Warhammer 40,000. ไม่เห็นเนื้อเรื่องเลย Sort of endless battle between the Imperium and Chaos. แปลกมาก that ตอนแรก started off หลาย with ๆคนนึก Horus ว่า the จะ Great เป็น Betrayal. ไอ้เดมอนที่ sort of lies at the heart นำทาง of this incredible universe. ลอก้าเข้าไปเจอเคออสนะครับ แล้วตอนหลัง those พอ first นางก three ลับมาก็ได้กลาย titles เป็นเดมอนปิน sort ไป of laid out with you got Abaddon, you got แต่ Angron, you got พอมา Vashtor, ชื่อเว and ส then เตอร์ the นี่ fourth งง book, เลย a ว่าใคร tiny teaser, redacted by order รอ of ดูกันครับว่ามันจะเป็นตัว the อะไร Ordo Xenos. So make of that อาจจะเป็นคน what คุม you กุญแจ will. ไอ้สิ่งนี้ก็ได้โอ๊ย And it gives you a sense of how this timeline is going as well. Red Abaddon Act will land in the winter, and by ไม่ต้องห่วง the ครับ กูรู้แล้วมึงจะไปเจอตัว that fourth title. นะฮะ I've got to make a tiny little ไม่ต้อง nod ห่วงนะครับ to one of นะ the ฮะเปิด sort ป of ระตู visual ผิด things บาน which is นะครับ going on here, which I love. I was trying to ภาย work ใน out กล้ for องมีกัน ages ดี what these funny sort of shapes are between the images. Now, the chat, you might have already sussed it out. Those เล่ are มสี่เป็น top-down เซอร์ views ไพรส์ of นะครับ like คิด chaos ว่าจะ battle เปิด cruisers. นำพาสู่ And ภาค suddenly the penny ภาค drops. ต่อไป There ขอ you งเรา go, นะฮะ ships. You've ใน got to keep Warhammer ordering. 10th Edition Apparently, I was too slow on the uptake. Looks fantastic. Right. So, very exciting time if you're sort of a massive super nerd like me for the sort of the story of Warhammer 40,000. But there has been a question in the chat that has been asked perhaps more than any other, and that is what on วัน earth นี้ is เรา a อาจจะไม่ได้ตอบคำถามกันมากนะครับ ขอดูไลฟ์สดกันก่อนนะฮะ the sort of head of the Warhammer 40,000 lore team to tell us. โอ้ยังมีอีกคลิปด้วยครับมาครับ 40K Demons and demonic entities in the warp are formed from coalesced emotions and drives of mortal creatures. We understand the greater gods of chaos to be formed from some of those primal mortal emotions, and Vashtor has been formed from the desire to create and manipulate and invent, to make things that didn't already exist. Vashtor wants to become a god. Vashtor คือสิ่งที่ต้องการจะเป็นเทพเจ้านะ demigod, an independent demon within the realm of chaos. He is the arms dealer, the weapons broker of the great game
that takes place between the Chaos Gods. So he's independent. He is too vital and valuable to หน้าตาแม่งน่ากลัวมาก attacking, but he wants more. So in the Vashtor miniature, we see an expression of chaos that we don't really see in the demons of the greater Chaos Gods. มันอยากจะเป็น Renegade God นะครับ เจ้าสิ่งนี้ demon of machinery, of invention, and everything that we've associated with the obliterators, demon engines, that flesh metal fusion เป็น of การหลอมร the วมระหว่าง technological and the กล้าม organic เนื้อและ that จักร we กล see เข้าด้วย in กันนะครับ Vashtor when he assumes a physical form like demons do to enter the material universe. น่ากลัวชิบหาย Vashtor makes a form from machine parts and sacrificial meat, and that is what you see represented in the Vashtor miniature. We see Vashtor's armed with a hammer, which is the hammer of the Forge of Souls. And hammer's a tool. มันคือ Hammer of the Void นะครับ Hammer แห่งวาร์ป It's different to what we've seen on demon princes. Vashtor's not a demon prince. He's not been elevated from the ranks of mortals to become a champion of one of the Chaos Gods. He is his own creation, and the fact that he's got that unique armament, I think, speaks. เป็น self-made god นะครับ Vashtor is a demon of the forge. He's born aloft on a cloud of pollutant smoke and เป็น steam demon of that the forge emanates นะฮะ foundry heat and crackling electric discharge. The wings are not really for show, but they're not carrying him aloft in the manner of a bird. They're probably fine tools for precise mechanical engineering as much as they are actually wings. They're a symbol of his status and a sign of his ambition to become something greater than he might already be. โอ้โหตัวมันเริ่มเลย Alliance with Abaddon. ตัวเท่าไพ่หมากเลย Huge temporal power, mortal power in the material universe. Vashtor has significant power within the realm of chaos, and together they can forge เขาบอกว่ามันมีพลังสูงมากนะครับไอ้ตัวนี้สิ่งที่ต้องการที่จะเลื่อน Ascend ขึ้นไปเป็นเทพเจ้าตัวนี้นะครับ Vashtor of the Imperium Nihilus. เป็น Demon Demigod นะครับขึ้นมาจากจักรกล I really enjoyed that. เป็น Demon of the Forge นะฮะเป็น Demon ตัวหนึ่งนะครับที่ต้องการที่จะเพิ่มพลังของตัวเองขึ้นไปเรื่อยจนได้กลายเป็น God ในที่สุดนะครับ piece of Warhammer 40,000 sort of lore and story, and then melded with a model which is just bananas good. ไอ้ยะ So here it is. Vashtor the What do you make of Archifane Vashtor the เป็น Archifane? ตัวละครใหม่เลยนะไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ You could ไม่มีประวั see ติ from นะครับ here, he's this weird mixture of sort of meat and metal. He's somewhat reminiscent of, a typical kind of demon, as it were. He's got that sort of That's why I iconic have silhouette, hasn't he? With these Yes. almost like pinion Demon wings God, and things. But there's a Demigod lot ตัวใหม่ going on. นะครับ Yeah, and he still Vashtor feels the Archifane. somewhat like the demon engines that we've seen. Yeah, So like absolutely. a Maulerfiend or something that has some fleshy contingent parts. Yeah, absolutely. I think, and I'll need to go back and listen to what Wade had to say a couple of times, I think, to sort of fully take it all in. But essentially, not a servant to any of the Chaos Gods, but instead จริงอยู่ much ดี in ๆเดมอนแม่ง demand ทะลักออกมาเต็มบ้านเลย to all of them. อยู่ดีๆก็ because he's, อยู่ดีๆก็วาร์ประเบิด described to me, Vashtor is ก่อนหน้านี้มีแต่ capable of intercessor sort of realizing these คราวนี้เลย hideous เต็ม soul-forged Yeah, he's the war machines and material, and it gives an explanation to things like the Helldrake and, as you said, the Maulerfiend. And I saw someone in the chat like, does this have anything to do with like, the obliterators? I don't know, and I hope we'll get a little bit more information about all of that as times go by. But essentially, it's kind of like the smith, the right, the arms dealer almost of the war. And the details on this are sublime. Wade mentioned that the flesh was scavenged from the sacrificial offerings made to bring him into the material universe, and then just it's sort of draped hideously over นี่คือมันจำแรงกายออกมาในโลกกายหยาบนะครับออกมาหน้าขยะแขยงจับต้องได้แบบนี้นะครับกึ่งสิ่งมีชีวิตกึ่งกล้ามเนื้อกึ่งจักรกลนะครับเป็น Demon of the Forge Vashtor the just Archifane like you see the ones on. I'm sure it's the is it the Hell เกรไนท์กุมขมับนะ Also, I'm fairly sure that claw on the upper right is the answer to อันก่อนตัวเดียวยังไม่พอมึงเอา Demigod of the Forge ไปอีกตัวนะครับ as well, I believe. Really? I don't know. That's มี awesome. คนหื่นอยู่ข้างนะ And that
as in his สวย role จริ as ง sort ส of วย like จริง this ตัวนี้ this งามมาก smith ตัว of เริ่ม the เลยตัว soul เท่า forge. ตัวเท่าเดมอน That ปรินเล hammer ย is a really ไม่ใหญ่ sort ก of ว่าเดมอนปริน small อีก tool, นะ an ดูจากขนาด iconic เมื่อ weapon, กี้ isn't นะ it? And you can see it ตัว sort เท่า of ไพ่หมาก glowing เลย in ค the รับ fire. ตัวนี้ I've เริ่ม just got เล a ยครับ feeling that he's going to make quite a lot of appearances. ดีครับ For those เนื้อ who เรื่อง are จะได้ wondering how เดิน big หน้า he is, ส you ด did ใหม่ see ครับ a ไม่งั้นแอป scale เปิลดอนก็ shot ทำแบ็ค of คูเซตอยู่ him นั่นนะครับ alongside some of นะฮะ the Black Legion. กาลิมาเนี่ยประกาศ Who อิ he นโดมิทัส is มา assisting. 6 ปี He's แล้ว made นะครับ in fact, นี่ here โอ้ here's โห a picture เอา of him อาร์ตโหดๆนี้ไป this is Vashtor สุดยอดครับ appearing in the presence of Abaddon aboard the Vengeful Spirit to strike the bargain with which they are both going to pursue these arcs of omen. นี่คือมันจำแรงกาย What ออก he มา wants นะครับ out of it, I guess, remains to be seen. นี่คือเขาเข้าไปเจอใน Vashtor is a big model. He's on อยาก a รู้ว่ามันเข้าไปเจอใน 18 Space millimeter Hulk base, หรือ I มันบุก believe. เข้ามาในยานของ Abaddon เลยนะฮะ So sizable, impressive figure, a big player. Slender had this point out. I was like, "How big is he?" And then we showed some art. But you can always go back to warhammercommunity.com and watch that video and see him alongside those Black Legionnaires if you like. I believe he's about 5 ตัว inches น่าจะ tall. Really? Okay. น่าจะ So, เวลัมกอร์ he's going to tower above your sort of line infantry, and he's right up there amongst things such as สู้ demon พี่กล้า princes. แมกนัสไม่ได้ Of course, I don't think he'll settle forever to being just a demon prince. He was never had a mortal form. No. He's เอาเวทีกลางที่ purely สุดใน a กาแล็กซี่ creature of the war. แมกนัสเดอะเรด That's it. He was always been, he always will be, and so throughout sort of the timeline of Warhammer 40,000, he's always been there somewhere in the background, and his power นี่อยู่บน has grown when Vengeful Spirit various, เลยใช่ไหม factions have decided to do something that's maybe a little bit beyond their grasp. So the Necrons, when they did their biotransference, Oh my goodness, that's awesome. empowered him. Say the Cursed Founding, there was a lot of tinkering that the Magos Biologists were doing. That'll have given him a little boost. Or Call creating the Primaris. He's certainly somebody that would reach a little bit further than he should do. And all that kind of mad Machiavellian sort of science has boosted him. And now he's finally decided that he's going to make his move. I love it. This is great. An incredible new character and model to sort of ก็ tie into this โหดๆออกมาอย่างนี้ครับ Roman narrative. ต้องมีฝั่งอิมพีเรียมมาช่วยบ้างแล้วนะ The idea that, like, you know, when like the รอ biotransference ดู of กั the นครับ Necrons ว่า is taking เขา place จะตื่นขึ้นมา somewhere deep in the warp. He's like, เดือนไหน yes. Oh, that's sinister. Love it. Right. Well, that is the reveals for this Warhammer preview online. Is there a thing that has most grabbed your fancy throughout all of this? Chat, let us know. What is the thing that has done it for you? While Alex ก็เขาก็ถาม decides คุณชอบอะไรมากที่สุดครับแต่ไม่ใช่ไอ้บ้าเดมอนตัวขนาดยักษ์สุดท้าย Amazing. The push on the storyline for Warhammer 40,000 is incredible. But I have to go with the Loon. อ๋อหรือมันจะเป็นเบอร์เซอร์คอของ Chaos เพื่อทำ Primaris Chaos Marine So I think ทุกวันนี้มันยังใหญ่ไม่พออีกเลย the Loon Court is amazing. ล่าสุด World Eater มานี่ตัวแม่งสูงกว่า Primaris แล้วนะ 8 point เนี่ย Best thing ever. นะฮะตัวใหญ่กว่า Terminator นะครับเมื่อกี้ดูในรูปนะครับ ไม่ ไม่ ต้องมีแล้ว Primaris Chaos Marine เนี่ย present for all these incredibly dark and interesting events of Warhammer 40,000's history. สวยจริงตัวนี้ But หล่อ we've seen loads of other great things as well. ครับ Obviously, those incredible world นี่ผม releases. ยกใจให้กองนี้ครับ The Exalted 8-bound. กล้ามแบบตรงไป I ตรง love how มา Raph is matching me. The Jackals. จะเข้าก็ดีจะเข้าก็ดูแบบ The โดย Lord เตอร์ดี of the Dishonored, the Lord on his ใช่ไหม Juggernaut. แต่จะ Perfect. รอดแนวยิงได้ไงนี่ก็น่า It's รู้ going อ to ยู่ be นะ an amazing time if Khorne is your thing. วันนี้เปิดตัวของใหม่เยอะมากสะใจแฟนๆฝั่งชั่วร้ายฝั่ง Chaos เต็มที่เลยนะครับ World Eater นะฮะ Of course. นะครับน้องแพะกระทืบรถ เจ็บปวด The Gloom Spike Gits, who people have been waiting for a นะครับ while. There's passionate fan base behind those Gloom Spike Gits. ผม With that เล่น Beast of incredible Chaos amount มึงก็ออก riders, แพะกระทืบรถมาให้ and just because it's great that that Loon กูเหนื่อย Court. ใจ I'm going too fast for Raph now, poor guy. อ้าวแหมมีแบบ And of นึกว่า course, จะมีแบบ อะไรแบบปิด Necromunda ท้าย gets a little nod. เมื่อก่อนมีนะ When มีแบบ warfare after credit continues แบบ with the core หนัง or มา Ridge เวลเลย Walkers, ก่อนจะ and ลา then จากกันไปนะครับ the ขอทีเซอ showstopper, ร์สักอันห the นึ่ง next ปาบแล้วแม่งก็ thing แบบ for สตรี Warhammer นแม็กนัส 40,000 as these arcs of omen continue to unfold. Arcs of I'm Omen very ครับ excited เล่ม to see. 4 I mean, I'm excited for all of it, right? I don't really know what happens in 1, 2, and 3 yet. เรา I'm ดู already กัน looking ว่า at them 3 ภาพนี้กับเทเลนิต What is ภาพสุด that ท้ายนั้นจะ little เกี่ยวข้องกันอย่างไร cheeky อุ๊ย Ordo Xenos That's stamp it. It's alluding to. potentially a little hint to something. Oh, sign me right up. And then, obviously, we unveiled the Arcaphane Vashtor. รอดูกันนะครับ
just brilliant. The Warhammer studio have excelled themselves again. All that remains is to Kid Crack Nos ถูกต้อง like more than 12,000 of you right now in ผม the โคตร chat ชอบเลย either woken up or stayed up, or maybe if you're in Australia, it's just like the middle of the afternoon and it's all great, to join us and to have some fun enjoying all these Warhammer คิด previews. ว่าวันนี้น่าจะหมดแค่นี้นะครับ ตามเว It's ลา been a delight. Thank you, Raph, for pressing all the buttons and making us look like we know what we're doing. Thank you, Alex, for joining me and holding this thing down while Eddie is in New Mexico. Thank you, Notty, for pressing all the buttons. But most importantly, thank you to all of you marvelous people for being in the chat, being enthusiastic and enjoying Warhammer with us. ดูกันจมูก We บี้ will วัน be นี้ back นะฮะ again in the not too distant future. If you want more Warhammer goodness, there's going to be games going on all weekend เนคอน long. คงไม่แล้วล่ะครับ เพราะว่าเอดิชั่นล่าสุดนี้เนคอนมา3 ปีแล้วนะ My internal clock is นะครับ completely ปี upside ต่อ down. ไปครับ I จะ no longer เป็น know ปี whether I'm ของ going. Tyranids ครับ But have a นะ look ฮะมา on เยอะ warhammercommunity.com. นะฮะ There's a big banner which Space shows you Marine what จะนั่ง time ดู all ด the บุหรี่ games ดู are taking นะครับ place, แล้วก็ and ปล่อย you ให้ can เวอร์วิ join เตอร์ in ทะเลเดือด on ฆ่า some of กัน that gameplay นะครับ from อะไร that ที่ดีจริง grand narrative event. We're streaming loads of ส่วน games ผ on ม Twitch. ขอไปเล่น If คิด you've แคร็ก seen นอส anything and you want more information on it today, go to warhammercommunity.com. คิดแคร็ก Have น a อส look. คิดได้ยังไงวะ That's me for tonight. Thank you for joining us. We'll see you again soon. เอาละครับล่ำลาแล้วครับ และนั่นแหละครับก็คือ Warhammer Preview Grand Narrative Finale 2022 ในวันนี้นะครับนะฮะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองคิดแคร็กนอสนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดคลิปคิดแคร็กนอสอีกสักทีกูคาใจเหลือเกินเป็นคิดได้ยังไงนะฮะสักครู่นะครับนะฮะเพื่อเป็นการนะครับประทับจิตมิตรภาพดุกดิกประทับใจนะครับนี่ครับคิดแคร็กนอสโอ้เปิดมานี่โคตรสะใจว้าว Greatest of all time Cosplay Climber What the fuck ครับอะไรอ่ะแล้วมาคิดแคร็กนอสเทพเจ้าแผ่นดินไหวอันเล็กๆนี่เนี่ยอะไรอ่ะครับกูนี่ไปไม่เป็นเลยเอาปีสอบไปแล้วกันเป็นคุณแพ้ได้เราจะยอมเอานายเข้ามาอยู่ในกองทัพมิโนทอร์ของเราเป็นน้องแพ้นะครับคิดแคร็กนอสโอ้ยอะไรเนี่ยก็นั่นแหละครับขอสรุปการไลฟ์ของเราวันนี้ด้วยคิดแคร็กนอสนะฮะพบกันใหม่นะครับคืนนี้นะถ้าผมยังไม่ตายไปซะก่อนนะครับนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมดู Warhammer Preview 2022 ด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ